Baku, och vi ska bara ha rikta lite mot i veckan något nago. Och stöd det kan inte vara något nago. Vi ska också visa, visa finns det bolan det nago. Ja. Kõigile jagub mitu tükki. Nii, tegemist on siis skulptuuri modelleerimisega ja teeme siis täpselt nii nagu on meie osa meil puudu, ma saan aru. Modelleerime ja me võtame siis need karkassid, ma olen spetsiaalselt tehtud, mitte et ma ei arvaks, et ei saa hakkama üks hetkord. Et te saate kindlasti hakkama ka skulptuuri karkassi tegemisega, aga lihtsalt nii on lihtsam, kindlam, läheb rohkem vähem aega. Ja ole hea, tule sa ka, Karl. Näed, siin on koht vaba ja siia ka, et proovi. Ja ma lihtsalt olen vaadanud, kontrollinud neid ja siis noh, mõned mingisugused poosid meile pandud, see on täiesti. Poosem ja meie kunstnik vaatan, et mis meid siis inspireerib. Ja mõte on siis see veel, et need poosid tulevad tagasi ja hetke pärast on sinu poos tagasi. Oi, ma ei jõudnud, et seda muret ei ole. Kõik jõuame, kõik teeme. Ole hea, sulle istu maha ja sa saad ka siia tulla ja siis... Väga tihti. Ma pea peal panen kuidagi nagu niimoodi. Saad sa mulle need näpitsed sealt anda? Siin ei ole, aga siin paneme kõige naga. Niimoodi saab ta siia kinni, et ta alla ei kuku ja siit ma veel fikseerin selle. Aga siit peab olema aastatele, et jämme ta on ära. Pane lihtsalt lisas. Võib ta tuleb alla, jah. Aga näe, ma ei taha, eks ole. Nii et pane siit ta tagasse. Ma juhu sinna ära. Ja kõik kõigele. Ei okei, see on muidugi, see ei ole vahet. Kõik saagi kõikseks, ma pean siia ka. Väga tublik sinimaane, et väga hästi hakkama saa. Õlast puusani on sama palju, kui puusast põlveni ja põlvest kannan. Võite mõõta täiesti 1-1-1. Sama on näiteks näoproportsioonide puhul, et kui sa teed lauba osa, nina osa ja lõua osa. Väikestel lastel, noh, temal on juba peaaegu sama. Aga tegelikult ei näe, kui ilusti vaata, kui kena ta on. Näed, kui ilusti see puusakond siit tuleb ja siit tuleb, eks ole. Ilusti mõlemad poolt on näha, eks ole. Ja siit hakkad juba jalg, jala lihas. Tule, näed, tõmbad trimmi. Tõmbame ta natuke üles. Nii me nüüd peale peab juurde panema. Ja siis on... Ei ole, näed, ma näitan sulle. Õlast puusani, puusast põlveni ja põlvest kannane on täpselt 1-1-1-1. Näed, 1-1-1. Point ongi selles, kui sa seda ära ei kata, siis hakkad siin amputeerima näiteks ja tegema niukesi... Noh, katavad pool ära, oi, jalad on liiga pikad, lõika ära maha ära. Ja nende kätega ma muidugi rahul ei ole. Pärast ma värvin kõik tööd ära, nii et see algne värv, ei metall ega see plastelin, ega seda ei ära. Värvin korrektselt nad ära. Ma annan teile natukene kõvemas plastiline siia lihtsalt igas juks. Siin on see keiss, et kui nägusid teha, siis on see, see on veidikene pehment. Ilus sale kaelakene, eks ole, ja siis see pea pööred ja siis on ta nagu annud hästi palju juurde, et ta ei lähe süks, et nagu ei ole niuke ängi siin sees, et võtame niukest. Mis ole? Siin on väiksed luumurud, ma ei tea, kas sa tahtsid nii või? Ja kata siit ka ära, et sulle. Ühte liiga see proovid pitkäin. Suurele. Väga lund. Hästi hea pilt. Kasin ta pole. Siit ka.
nõu kuskil siin, eks ole. Sõlg on siin, muidugi, no. Aga keegi pole näinud sinna süle alla, ju. Keegi tea, eks? No, äkki on üks rind. Et see on nii kist asi, et see on ikka... Võiksid kutsuma poseerima, äkki. No, kus sa julged? Ma ei tea, äkki on üks rind. Mis sa siis teed? Siis on kogu mu elu anatoomia õppe kõik luhta, eks ole. Ja ma ei julge. Ei, seda ei saa riskida. Äkki ongi, no, eks? Mis sa siis teed? Ja näed, tubli. Tegelikult väga ei ole, aga sa võid olla natuke võtta tõesti. Ma arvan küll, jah, seda rinnalihast, kui ta tõmmab rinnal, käednevad üles, siis see rinnalihast läheb selle koha, kui on nägu tehtud, siis kohe näed, et on kukkale oli puud, eks ole, kohe oli. Jah, jah, jah. Ja tegelikult palju rohkem kui teised arvad, et teil on, eks ole, nii, jah. Et selles mõttes oli väga vahva, tuli väga hästi välja, oli imekaunis modell ja mõte on siis see, et natuke räägis sellest liikumistest natukene siin. Ma küll ei näe kõiki siin, mõned on mis läinud magama või tussi alla või? Jah, kui osad ütsid, et natukene pikutavad. Aha, siis ma nende tõndest räägin eraldi. Sai täis ja tuli natukene. Kellel on siin praegu siin, aga siis ma nendest räägin. Hästi põnev. Siin oli oht see, et tal on need käed nii peenikised, eks ole, et ta nagu kukub ümber. Praegult on väga hästi, näed, mitte midagi juhtu, näed, nii hästi on kinni, näed, mitte midagi. Nii, ja mis mulle nagu kunstnikuna väga meeldib on siin see põlvede niisugune nagu sõlm, et ääretud kihtilt on lahendatud ja ma just kartsin, et kui ma tulen, siis ma rikun ära, tead, et sest vaata, mina on 7 aastat kunsti ülikoolis õppinud ja mina nii enam ei oska niimoodi läbi viia, eks? Et on asju, mida nagu inimene, kes teeb esimest korda, tal on, see tuleb nagu vabalt, eks ole, ja see ongi tegelikult kunst, eks ole. Selles see kunsti mõte ongi, et su isikupära, su personaalsus, su loomingulisus, kõik, keegi ei piira, keegi ei ahista, eks ole. Aga samas on mingid reeglid, mingisugused, ma annan selle karkassi ette, eks ole, ja kauni modelli ja näitan. See on siis Eeva ja koos siis Madudega oli nii väga. Ja. Aplaus Gabrielile! Töötab hästi kättega nagu. See on siin väga kihti ja nii, kus on siit, kas auto on kohal? Ei ole. Tulevad. Meil on väike hindamine siin, see õbluke, niisugune habras nagu... Jah, väga dünaamiline ja hästi hea liikumine. Me tegime sellega ka üli head pildid siin, kus Kaunitar võttis siis, Silvia võttis need poosid ja siis see töö oli esiplaanil, see oli nagu jääb meie selliseks natuke maskotiks, et siit tagant poolt oli nii, eks ole? Et hästi hea selline stilisatsioon, stilisatsiooni jaste on. Ja siin pärast kollegist räägin ka veel väga ilusad juuksed ja kaunis selline tohutult hea liigutus ja kõik. Ja nii et vahva ja tööd on teile enda omad, nii et paluks siia ette siis kõigil, aga oma tööle paluks, mitte teise tööle. Et oma tööle siis kirjutab autor, eks ole? Kirjutab, kes selle töö tegi, oma nime, signatuuri aasta arvu. Nii et siis, ja tööd saate kõik endale, mul on spetsiaalse paketi ka nende jaoks, nii et vaat nii, palun nii. Et siukene ja kui te ei pane päris päitse kätte, siis 10-20-30 aastat seisavad need tööd. Ega siis ei jõua ju kõike pronksivalad, eks. Aga on võimalik.